kui ma selle aja peale tagasi mõtlen ja nende muutuste peale, noh, näiteks see oli see aeg, kui me otsustasime selle, et sama R, millest siin on ka räägitud, tuleb kiraadi. Et tollal sai tehtud see otsus. Et noh, tagantjärgi on seda kiidetud ja laidetud, aga täna on see R olemas Tartus ja ma arvan, et on nagu tegelikult põhjust rahul olnud. Ja või siis, kui vaadata ka mingi teisi valdkondi, noh, see oli ka see aeg, kui näiteks me otsustasime luua teatri NO99, mis 99 vastu ei pidanud, aga ma arvan, et teatripilti nii meil kui Eesti teatri kaudu kogu maailmale, noh, tegi väga olulisi tegud. Või filmi lugu, mis ühelt poolt oli sõnaotus mõttes tegemist Eesti filmi ellujäämise küsimusel. Ja seda ka sünergias kui ikka kultuuriministeerium, et tagada see, et Eestis filmi tootmine kui selline üldse nagu ei lakkaks. Ja noh, teisalt ka see keskkond, et tollal oli näiteks kinosõprus kadumas, aga siis sai otsustatud, et ei, paneme ikkagi seljad kokku ja teeme Eestis selle nii-öelda esimese Euroopa või väärtfilmi kino sinna samasse sõpruses. Mul on hea meel, et see kõik on nüüd selle viimase 15 aastaga edasi liikunud, et ühelt poolt on sõprus alles, teisalt see Euroopa ja väärtfilmi kino on hoopis nüüdisaegsetest tingimus. Või lastekirjanduse keskus, mis vireles kuskil Liivala ja tänaval, eks ole, me kõik tahame, et lapsed tunneksid kirjanduse ja lugemise vastu huvi, kadavad taaskord see tehtud otsus, et nad saavad vanalinna oma maja. Ja nii edasi, nii edasi. Nii et selles mõttes see oli selgelt ikkagi jätkuvalt selline muutuste aeg, kus minu meelest ei saa ala hinnata kumbagi poolt, ei seda füüsilist keskkonda, noh, loomulikult rääkimata vaimsest, kus, noh, sõnaotus mõttes ikkagi tuli, noh, leida nii-öelda ka skeeme, mis tõepoolest, ütleme, nüüdisaegses kultuuris, ma loodan, enam võib-olla ei peaks nii olema ja pole võimalik, aga noh, sõnaks mõttes leida skeeme koostöös omavalitsustega, koostöös näiteks tollal veel riigiteatritega, et kõiki neid hooneid korda teha ja renoveerida, et meil see on midagi sõnaks mõttes kokku ei võtta. Kultuuriministri nammuses käies ringi igasugustes asutustes, ma sain kaks korda ka kirgud. Ma loodan, et täna enam Eesti kultuuriasutuses ringi käies ei saa. Ma ei ütle, mis asutused need on, aga nüüd see ostab tõe. Nii et ajad on olnud kerge.